Hello friends, welcome back to my channel. Hani halam soban channel okay. Tabun ke phung ya my box herika my box asini tabu ani mikhumu gobama bari tonga kabu khagina ni nai tongo khagna ni bagui tamplangla ingke balti boto ingyakini gobama phadi thangna ligrane sok pakyang amukhe tamo tui kham kari jagerang tiri mana amani derai thangka iko nasidi sunai thana chiko bar ko mu kholnai mu sikon chiko kholnai mu tabo kholnai amne kholna tamsu india kho haipun kholishi bene go amru jodan kholi manba kya amru kholi man kha amru jodan kotor usuko nasiri pura tormani kholgra nai yang tabo busuk koto mang khaba khaksenai
Segmanka tini. Kau besok masih di. Ani kos tu kayak mani fall aku no anti ni mukabang mah bubar man kha. Tapi kan mau bunuh masih di sini fall nai. Nogo kau bui fall nai ang tapi masih di sini bui mamu shongnya sini. Masih punya usung sana aja. Tapi ang tangga nai tolo. Tapi ang fall sini ready. Ani pali rok ready. Palpurule ang blog rok klay mang laktam hingke camera rok rom nai kerei abon bagi. Hingke tabuk hingke sarik ni dipor wngkha hingke sarik ni dipor jeng kisa jago mami songro berai tongna thailayo kalbari ni khat almari rok tanmani kisa nainani phaimani ke almari rok khat rok tanui tini hingke rong rwi tongo. Khatok rong rwi tongo ta hingke obo hingke almari naithok sukha ekdom naidibai bwsang. Ai khulok daman. Oi khilerijak khulok maya. Tola khilerijak. Naithokha bele cholo. Chair 4ta, super 3ta. Ai mami, ai kotam botolok rana phonai phaidi. Ai botol rana. Ai mami almari naithok suka bele. Omo naithok suka. Cholo nungko narang risidi. Anya theu tem naithok naita. Bo tanar khai paikhe bongsamu. Mane borok no hortamo. Mong busung naithok naila. Naithoka. Do. Abunta. Tabuk ke hor wngkha ke horni ang hingke mamu song paikhe hingke yango bo hingke ata se thok rwui baja khai chalai awang serei kabo bo serei tongoi ko rejabai mase omo bo mara ekdom hingke bo hingke chanani hinui serei tongo ko hingke ang hingke mamu song paikha jotono no hor kaham bai bwsano ini no vlog no norok naithokjak hingke like share tei subscribe khlaidi tei comment bo khlaina muchung khaikhai jotono no hor kaham.